Tugot ti Napalabas. Napalabas, nagsarita da Lindon ken Hepe. Inlawlawag ti immun-una a saan a rumbeng nga isuda ti aglalaban. Nakuna pay ni Lindon a saan a nasayaat a tao daydi General Barbosa, isu a pinatayda. Nangrikna ni Hepe iti dayta nga imbaga ni Lindon. Ket naamirisna a saan a rumbeng ti inaramidna a nangpaltog kadakuada ken ni Ruben. Iti sabali a bangir, nadakamat ni Diana ken ni Lakay Ignas ti nasao kenkuana ni Hepe nga agkabsat da Ruben ken Lindon. Inawis ni Lakay Ignas da Celia ken Diana a mapan iti simbaan, ket nagkararag dagitoy. Kabayatanna, agsarsarita da Doña Dolores ken Onyol. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Apay nga inikkam iti arak dagiti agbambantay ditoy gate, Onyol? Balonda, Doña Dolores. Ania a balonda, sasawem? Basta, amangan no kayatmo met ti mabalonan, Doña Dolores. Ania ti kayatmo a sawen, Onyol? Siputam ti anniniwanmo. Ta amangan no kellaat a mapukaw, Doña Dolores. Luklukuennak kadi, ha? Saan, Doña Dolores. Pudno ti bagbagak. Amangan no kellaat a mapukaw ti anniniwanmo. Ah! Anayko. Tinungpanak, Doña Dolores. Gapu ta luklukuennak, awan ti panawenko a makirinnabak kenka. Anayko. Buisitka. Ibagam ketdin a mapukaw ti anniniwanko. Amangan no saan laeng nga anniniwan ti mapukaw kenka, Doña Dolores. Ania? Amangan no mapukaw pay ti espiritum. Talaga a luklukuennak! Ah! Ah! Anayko, nagsakiten ti pingpingko, Doña Dolores. Pumanawkan iti sangoanak. Ta amangan no ania pay ti aramidek kenka. Panaw! Apay nga agpungpungtotka itay, ading? Buisit daydiay nga Onyol. Ibagana ketdin a mapukaw kano ti espirituk. Ania? Dinillawko ti panangitedna iti arak kadagiti kakaduana nga agbambantay iti gate. Banag a saan a rumbeng nga aramidenna. Inaramid ni Onyol dayta, honey? Wen, honey. Sika man laengen ti makaammo a mangdisiplina iti daydiay a tao. Ha? Ti awanan bain ni Onyol, apay nga inaramidna dayta? Ania ngata no patayem laengen daydiay nga Onyol, honey? Ha? Diak magustuan dagiti imbagbagana kaniak. Ala, siakon ti makaammo kenkuana, honey. Bugbogek ti awanan bain. Ayan ni Onyol, ubing? Saanmi a nasiputan no sadino ti ayanna, Big Boss. Ania? Saanmi a nakitkita ni Onyol. Sapulenyo ni Onyol. Agtignaykayon. Wen, Big Boss. Kanayon nga agpukaw ti awanan bain. Imbes koma nga adda laeng ditoy mansion nga agbambantay. Ken saan a rumbeng ti inaramidna ken ni Honey. Ha! Talaga a dadaelen ti ulo daydiay nga Onyol. Big Boss, sinawarmi ti amin a suli ti mansion. Ngem saanmi a nakita ni Onyol. Ania? Sadino ngaruden ti napananna? Dimi ammo, Big Boss. Agsagana daydiay nga Onyol apaman nga agsubli ditoy mansion. Big Boss. Ala, agbantaykayo a naimbag ditoy mansion. No agsubli ni Onyol, ibagayo a dagus kaniak. Naawatanyo? Naawatanmi, Big Boss. No awan ditoy mansion ni Onyol, sadino ngarud ti napananna, honey? Diak ammo, honey. Saan a bale, parigatek daydiay apaman nga agsubli ditoy mansion. Saanmo a naparigaten, paltogam ketdin ti ulona tapno matayen. No dayta ti kasapulan, aramidek, honey. Patayek laengen ti awanan bain. Mapagduaduaan ngamin ti tigtignayna, honey. Mano a lawas a madmadlawko kenkuana dayta. Awan payen ti respetona a makisarita kaniak. Ania? Isu a patayem laengen ti awanan bain nga Onyol, honey. Limmag-an ti barukongko a nagkararag. Manang Celia, Tata Ignas. Senyorita. Diana. Naaddaanak iti kired. Ken saanak a mapukawan iti namnama a maurnosan ti amin. Mangnamnamaka, Diana. Adda kaasi ti Dios. Dinatay baybay-an. Wen, Tata Ignas. Ket sapay la koma ta agkitakami metten ken ni Ruben. Diana. Magagaranak unayen a makakita manen kenkuana. Saanakon a makasubli idiay mansion, Lindon. Saankan nga agsubli idiay mansion, Onyol. Oras laengen ti maur-uray. Agtignaykamin ken ni Ruben. Kasta kadi. Imbagakon ti amin kadakayo. Ruben, Lindon. Innem nga agpangato ti naipalawlaw a machine gun iti mansion. Sabali laeng dagiti sniper. Wen, Onyol, agyamankami kadagita nga impormasion. Aginanakan, Onyol. Agtalinaedka laeng ditoy balay ni Auntie Ansing. Sadino ti ayan ni Tata Ignas? Adda biit napananna. Nalabit a saan pay nga agsubli ditoy ni Uncle Ignas. Ruben, Lindon, agan-annadkayo iti irarautyo iti mansion. Wen, Onyol. Patayenyo dagidiay nga aghani gapu ta dakesda a tattao. Nagadu manen ti kuartam, honey. Napunno iti kuarta dagiti bagmo. Wen, honey. Innem a dadakkel a bag a naglaon iti kuarta ti adda ditoy siledta. Nagmayaten ti agbiag no nagadu ti kuartam, honey. Talaga met, honey. Oh, apay a saanta metten a garawen ti arak nga adda iti lamiseta? Ha? Wen nga agpayso, nalipatanta metten nga inumen. Honey, agpapasta nga aginum iti arak. Wen, honey. Nginginaen nga arak ti inumenta. Kayatko ti agbartek ita. Saan kadi pay a sumangpet ni Ansing, Celia? Saan pay, Ignas. Napateg ngamin ti ar-aramidenna iti ruar. Rumbeng koma nga agsublin ditoy ni Ansing. Apay a kasla madanaganka nga adda idiay ruar ni Manang Ansing? Basta, Celia. Ti kayatko, awan ti maisagmak kadakayo. Agtalinaedtayo laeng ditoy uneg ti balay. Ania? Saankayo pay la a rumrumuar ken ni Diana, Celia. Ngem apay, Ignas? Basta surotenyo latan ti ibagbagak kadakayo. Saantayo pay la a rumrumuar ita. Sige. Sika ti makaammo, Ignas. Apay a naibaga kenka dayta ni Tata Ignas, Manang Celia? Nainget ti bilinna a saanta pay la a rumrumuar, senyorita. Kasta kadi? Wen, senyorita. Agtungpalta latan iti kayat ni Ignas. Wen, Manang Celia. Saan nga imbaga ni Ignas ti rason no apay a saantayo pay la a rumrumuar. Sabagay, awan met ketdi ti napateg nga aramidenta ita idiay ruar, Manang Celia. Wen, senyorita. Agtalinaedtayo pay la ditoy balay. Naikargak aminen dagiti armas iti lugan, Manong Lindon. Nasayaat no kasta, Ruben. Nasken nga agimetta iti adu a bala ken adu nga armas. Adu ti makalabanta a kabusor. Wen, Manong. Oh, alam daytoy. Apay dayta a bandolier vest, Ruben? Kitaem ti nakatatak iti bandolier vest. Agila ti tatakna? Wen, Manong. Kuka dayta daydi tata nga inted met kaniak ni Uncle Ignas. Adun a daras a naaramatko dayta a nakiranget idi iti grupom. Ania? Sika met ita ti mangusar. Agyamanak, Ruben. Agdignaytan. Aginnagawen ti lawag ken sipnget, Manong Lindon. Kasla saanka a mabarbartek, honey. Adun ti nainumta, ngem napigsaka latta nga uminum. Nairuamen ti bagik, honey, nga aginum iti arak. Kurang pay ti in-inumenta nga arak. Saan a parikut dayta. Adu pay a nginginnaen nga arak ti adda ditoy mansion. Agpapaska nga aginum. Talaga, honey? Ammom, honey? Panggepko ti agsublin idiay Amerika. Ania? Panawannak ditoy pagilian? Oh, asino ti nangibaga kenka a panawanka, honey? Ikuyogka idiay Amerika. Talaga, honey? Wen, honey. Kayatka nga ikuyog idiay Amerika. Adu ti mabalinmo a pagpasiaran idiay. Oh. Maragsakanak iti dayta nga imbagam, honey. Kayatko a makita ti Amerika. Napintas idiay Amerika. Adu ti mabalinmo a pagsugalan. Arapaapko ti makadanon idiay Amerika, honey. Kaano ti ipapanta? Ita koman. Relax. Adu pay ti mabalinmo nga urnosen. Kas koma iti pasaportem ken dadduma pay a dokumento. Nalaka laengen nga aramiden dayta. Gapu ta adu ti kuartata, honey. Sabagay, pagandarenta ti kuartata tapno mabibiit ti pannakaproseso dagiti dokumentom a mapan idiay Amerika. Manang Celia, kitaem ni Tata Ignas. Ha? Nakadumog manen nga agkarkararag. Masansan ti panagkararagna. Wen ngarud, Manang. Ita man pay a kanayon ti panagkararag ni Ignas. Oh, Manang Celia. Oh, apay, senyorita? Kellaat ti panagdanagmo. Diak ammo. Adda la ketdi saan a nasayaat a mapaspasamak. Isu a masansan ti panagkararag ni Tata Ignas. Ania? Manang Celia, kasaritata ni Tata Ignas kalpasan ti panagkararagna. Wen, senyorita. Didak lattan ikaskaso, Diana. Celia. Madanagankamin ken ni Senyorita Diana. Ania ti kayat a sawen ti kanayon a panagkararagmo? Wen nga agpayso, Tata Ignas. Adda kadi saan a nasayaat a mapasamak? Awan, Diana. Agkarkararagak a sapay la koma ta agparangen ni Ruben kadatayo. Tata Ignas? Namnamaak ti panagsublinan iti dennatayo. Sapay la koma ta maurnosen ti amin. Tata. Diana, Celia, no aniaman ti makitkitayo ita kaniak, diyo lattan ikaskaso. Agpatinggata laengen ditoy, Ruben. 2 a kilometro, sakbay a madanonta ti mansion. Wen, Manong Lindon. Dagiti nabibileg nga armas ti imetenta a rumaut. Ruben, adingko. Apay, Manong Lindon? Saanta nga agpaatiw kadagiti kabusor. Agawidta a sibibiag idiay balay ni Auntie Ansing. Wen, Manong Lindon. Ala, agtignaytan, Ruben. Nanamekto ti imnas ti panagbiag no addaakton idiay Amerika, honey. Ay, ket wen a, honey. Maaramidmo amin a kayatmo idiay Amerika. Kamaudiananna, mapadasak met laengen ti aglugan iti eroplano. Ken makakitaakto metten iti niebe. Wen, honey, winter time ti papanta idiay Amerika tapno makitam ti naglawa a niebe. Laokakto iti snow ti inumek nga arak tapno nalamiis, honey. Ania? Ay, saan a mabalin nga ilaok iti arak ti snow, honey. Ay, joke only, honey. Mangrabrabakak laeng. Excitedak ngaminen a makadanon idiay Amerika. Nasipngeten. Agurayta laengen iti umno nga oras. Rautentan ti mansion. Wen, Manong Lindon. Agannadta laeng. Napalawlawan iti machine gun ti mansion, ken adda dagiti sniper. Saanda nga ammo ti irarautda. Isu a saan pay a nakapuesto dagiti sniper. Agsaganakan. Maipasungalngalta iti ranget. Nagadu dagiti makitkitak a buyot ni Fortesa. Nagwaras dayta aglawlaw, ken pasig a nabibileg dagiti armas nga imetda. Agsinata. Mapanak iti daya a paset ti mansion. Agimontarak iti bomba. Wen, Manong. Siak metten ti makaammo nga agimontar iti bomba iti dadduma pay a paset ti mansion. Ay-ayatenka unay-unay, honey. Arakupenka iti nakair-irot. Unayen, honey. Marigatanak pay, oh. I love you so much, honey. I love you too, honey. Oh, diak mailadawan ti kinaragsakko ita. Gapu ta itugotnak payen idiay Amerika, honey. Honey. Sapay la koma ta dinakto isukat iti sabali a babai idiay Amerika, honey. Matayak la ketdi no mapukawka iti biagko. Oh, apay koma nga isukatka, honey? Awan umasping iti panagayatko kenka. Promise, honey. Promise, honey. Uray sadino a lugar ti papananta, sikanto latta ti babai nga ayatek. Kastaak met kenka, honey. Sikan ti maudi nga ayatko. Ay-ayatenka iti agnanayon. Ken saanta nga agsinsina, honey. No sadino ti ayanko, isu met ti ayanmo. Ania daydiay a kinalbong? Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.